Can you please provide a question or a context for me to answer? You're crowding my space. Spot, walk backward. Et voilà, Chatgpt dans un robot chien de Boston Dynamics. Mission involves 20 inspections. Okay. In the context, it's going to have to be like next mission location. Correct. Alors, souvenez-vous, il y a quelques semaines, le chien robot qui équipe désormais la police de New York avait déjà pas mal fait parler de lui. Cette semaine, une équipe d'ingénieurs vient d'y ajouter le Chatgpt d'OpenAI et de la modélisation vocale text-to-speech de Google. That'll probably be better. Those are Spot stickers. Funny thing is, you ask Spot what's his name, and the answer is, I'm OpenAI. That is just messed up. Spot, are you standing up? Yes or no? I love the expressions. That's Ça what donne I'm ça. looking for, the yes Bon, or vous no. en pensez quoi alors ?